A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei saah? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic orqc, caux jienv yie yiem naaiv. Yaac laengz zingh Ziouv, zoux se bun mbuo yiem jienv bun cing gorngv mbuo aengx maaih qangx, mbuo aengx maaih ziangh hoc weic zoux Ziouv nyei gong, weic goux mangc mbuo hmuangv doic, yaac weic laanh mbienx laanh. Mbuo mienh ziangh naaiv seix zaangc se mv zeiz gorngv ziangh daaih weic mbuo ganh hnangv orqc. Nzunc baav mbuo ziangh weic mbuo nyei hmuangv doic, ziangh weic mbuo nyei fu'jueiv, weic mbuo nyei m'jangc mienh, weic mbuo nyei m'sieqv mienh. Aengx maaih yietc nyungc dongh mbuo zuqc jangx taux se mbuo jiu-baang doic zeiz nyei saah. Se gorngv mbuo benx Ziouv nyei mienh, mbuo yaac hnamv Ziouv, yiem jienv mbuo yaac maaih buonc tengx jienv liuc leiz fu-sux Ziouv nyei gong. Naaiv se mbuo zuqc yiem weic mbienx jiu-baang mienh. Se gorngv zoqc laanh mienh, mbuo yaac za'gengh ndoqc, jiu-baang yaac za'gengh aengx gauh namx. Hnangv naaic nor, mbuo yiem jienv nyei ziangh hoc mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Ziouv maaih ninh nyei kuv za'eix yiem mbuo dauh dauh nyei maengc orqc. Mienh muoz-doic, mangc gaax ih hnoi mbuo oix gorngv taux maaih ziangh hoc mbuo ganh oix zuqc laengz zingh mbuo ganh. Maaih deix mienh jatv nyei orqc gorngv, mbuo hnangv daaih naaiv haih laengz zingh mbuo ganh laeh? Mbuo laengz zingh mienh hnangv mborqv, hnangv daaih naaiv haih laengz zingh mbuo ganh? Baac gengh zien mbuo zuqc laengz zingh mbuo ganh. Laengz zingh mbuo ganh yaac dorngx laengz zingh Ziouv. Aav dangh mbuo maanc gorngv taux naaiv orqc. Ih zanc mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Ih zanc haiz mienh maiv nangc gorngv. Mbuo gorngv nyanc hnaangx fungx lai. Mv baac ih zanc nyei mienh hnangv daaih nor, mbuo gorngv nyanc lai caux hnaangx, nyanc hnaangx caux orv, nyanc hnaangx caux lai-jaaix, nyanc hnaangx caux fanh ziu. Gengh zien mbuo mienh nyanc hnaangx liuz zuqc maaih lai fungx orqc, fungx bun mbuo nyanc liuz kuv nyei haih natv njiec mingh liuz aeqv, zoux bun mbuo nyanc hnaangx haiz haaix dauh yaac oix nyanc nyei wuov nyungc wuov. Mbuo jienh gorngv se caux. Maaih deix mbuo gorngv, zorqv orv mbungv daaih caux wuov haaix nyungc lai-jaaix wuonh fai zouv, fai gaatv deix sung, gaatv deix ga'naaiv-ndaang caux jienv jaux caauv. Gengh zien loz-hnoi mbuo gorngv naaic mbuo gorngv jiux orqc. Zouv mv nyungc jiux wuov nyungc, zorqv mv nyungc jiux mv nyungc caauv. Ih zanc zoux gau mbuo zuotc zuqc janx nyei waac daaih camv nyungc, mbuo za'naaic tiuv daaih gorngv benx ganh nyungc waac mi'aqv. Naaiv se mbuo gorngv taux mbuo loz-hnoi gorngv nyei waac hnangv. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo dangh juangc jienv muangx nzung ndaangc oc. Muangx liuz nzung liuz dangh mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv orqc. Yie ganh dongh Tin-Hungh ceix daaih, dorh ziouc yie mingh taux tin-dorngh. Tin-Hungh ceix en weic tengx zuangx baamh mienh, yie gengh haiz taaih ninh nyei mbuox, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh dongh cing-nzengc. Tin-Hungh ceix siang-maengc bun yie, yie haih hnoi-hnoi zipc duqv Tin-Hungh nyei en. Ninh nyei Dorn, Ziouv Yesu, cingx ganh biaux duqv ndutv zuiz nipv hnoi-hnoi kouv jienv mingh taux daaih, maiv maaih hnoi maiv maaih zanc tengx duqv ganh maaih baengh orn. Ziouv Yesu laengz daaih njoux mbuo, dorh ziex haiz Ziouv meih la'kuqv ziex yie mbuo. Ninh nyei Dorn, Ziouv Yesu, hnyouv ndau haiz korv-lienh yie. Hnoi-hnoi zoux dorngc nyei zuiz, Ziouv yaac tengx yie nzauh cing-nzengc. Maiv gunv mienh ging borqv oix hoic yie, yaac zinh ninh ganh longc Ziouv muangx ninh nyei waac, zuiz nyei jauv ninh tengx guangc nzengc. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux mbuo ganh oix zuqc laengz zingh mbuo ganh. Hnangv haaix nor haih laengz zingh mbuo ganh? Mbuo zuqc laengz zingh mbuo ganh, mbuo nyei sin zaangc tengx mbuo zoux cuotv ziex nyungc gong. Mbuo ganh hnamv mangc gaax mbuo hnoi-hnoi zoux nyei gong, se gorngv mbuo nyei sin zaangc mv tengx mbuo zoux, mbuo hnangv haaix nor zoux? Kungx hnamv hnangv, mv baac mv haih mingh, mv haih dongz buoz, yaac mv haih zoux. Hnangv naaic mbuo maaih nyei sin zaangc naaiv maaih ziex nyungc dongh wuov Ziouv ceix daaih bun mbuo, maaih buoz-zaux, maaih m'zing, m'normh, nzuih baengx, mba'zorng. Mba'zorng daaih zoux ninh nyei gong, m'normh daaih zoux ninh nyei gong. Mienh zoux haaix nyungc mbuo muangx duqv haiz, m'zing yaac zoux jienv ninh nyei gong mbuo mangc duqv buatc. Hnangv naaic mbuo mv gunv kouv deix, sin nyuiz deix, mv baac ninh haih tengx mbuo zoux ziex nyungc. Naaiv se mbuo zuqc laengz zingh mbuo ganh nyei sin zaangc. Hnoi-hnoi nyie daaih yietv mbienv sin, yietv dongz sin, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv naaiv Ziouv nyei en bun mbuo haih ziangh jienv, haih dongz nyei. Naaiv laengz zingh Ziouv. Mbuo zuqc maaih ziangh hoc a'hneiv yaac laengz zingh Ziouv dongh mbuo maaih mba'nziu. Mba'nziu se zoux gong kouv nyei. Ninh zanc-zanc oix zuqc dongz, zanc-zanc oix zuqc maiv dingh liouh nyei tengx mbuo cui nziaamv njungx mbuo nyei sin zaangc. Da'faanh haaix zanc mba'nziu gorngv, Yie kouv haic, ih hnoi yie lueic haic, yie mv oix zoux, yie dingh aqv. Da'faanh mba'nziu dingh, mv zoux gong, mbuo ziouc mv haih ziangh naaiv lungh ndiev. Weic naaiv nor da'faanh mbuo corc maaih qiex tauv bun cing gorngv, mba'nziu corc dongz jienv, zoux jienv ninh nyei gong mingh. Ninh tinx jienv nor mbuo corc haih yiem duqv. Haaix zanc ninh tinx maiv duqv, dongz maiv duqv nor, mbuo za'gengh mv haih zoux haaix nyungc aqv. Hnangv naaic mba'nziu nyei gong, mv gunv mbuo bueix m'njormh mingh mbuo mv hiuv haaix nyungc, mba'nziu yaac mv dingh zoux jienv ninh gong mingh. Naaiv mbuo zuqc laengz zingh Ziouv bun mbuo maaih mba'nziu henv nyei. Maaih deix mienh maaih mba'nziu nyei baengc orqc. Maaih deix mba'nziu tong, mba'nziu biortc fai mba'nziu hlo, zoux bun ninh mbuo tauv qiex mv cuotv. Maaih deix zoux bun ninh mbuo mau, liuz haaix zanc yaac jaic gau mv haih bieqc orv. Naaiv mbuo maaih mba'nziu nyei baengc. Mv gunv hnangv haaix nor yaac zeiz, da'faanh mbuo corc yiem jienv naaiv, mbuo corc hnangv mienh nor zoux gong. Naaiv mbuo laengz zingh Ziouv, mbuo nyei mba'nziu corc zoux jienv ninh nyei gong mingh, ninh mv dingh orqc. Mbuo yaac zuqc laengz zingh dongh waac mbuo buangh jiex daaih nyei sic, mv gunv longx nyei, ciouv nyei, mbuo nzengc-nzengc camv. Buangh longx nor mbuo haih laengz zingh, haih a'hneiv. Mv baac buangh ciouv nor mv maaih haaix dauh a'hneiv. Gorngv taux laengz zingh nor gauh yietc fatv naaic maiv haih gorngv. Mv baac gengh zien mv gunv longx fai ciouv, jorm fai namx, nyungc-nyungc daaih taux mbuo nyei maengc naaiv, ninh hnangv yietc nyungc sou-nzaangc kauv mbuo nyei maengc. Weic naaiv nor mbuo buangh nyei sic, ninh se weic bun mbuo haih hlo jienv mingh. Mbuo naaiv haaix zanc yaac hnamv gorngv kungx oix buangh longx nyei jauv, oix buangh nyungc-nyungc zungv sunx nyei, jiex mingh mv maaih haaix nyungc la'nyauv. Mv baac gengh zien mbuo mienh nyei maengc naaic ninh mv haih yietc liuz hnangv nor. Mbuo mienh nyei maengc naaic hnangv mbuo faaux mbong njiec mbaiv nor, maaih ziangh hoc longx nyei, yuonh nyei, kuh mingh nyei, maaih ziangh hoc oix zuqc njiec juiz, za'gengh juiz nyei wuov nyungc. Maaih deix ziangh hoc oix zuqc nyorng kamx-mbaang, maaih deix zuqc faaux mbong. Mbuo mienh nyei hnyouv, mbuo mienh ziangh daaih naaiv, Ninh mbuo gorngv se gorngv mbuo haaix zanc yaac longx nzengc naaiv yaac mv benx ninh haih hoic zuqc mbuo. Mbuo mienh nyei maengc se aav dangh oix zuqc haaix jangx mingh jiex duqv nyei, jiex duqv nyei da'hnangv yaac gau nor. Mv baac dangh yie buangh zuqc haaix nyungc sic hoic zuqc mbuo kouv nyei, hnangv ngatv jienv mbuo ganh nyei mba'nziu za'gengh haiz aqc duqv jiex. Mv baac yietv jiex liuz nor mbuo ziouc haiz hnyouv fong nzengc. Naaiv se benx yietc nyungc dongh waac mbuo oix zuqc buangh weic bun mbuo aengx haih hlo jienv mingh. Mbuo nyei nqorngv-famv, mbuo nyei hnyouv, caux mbuo nyei nziaamv naaic, ninh maaih ziangx bun mbuo oix zuqc a'hneiv caux nzauh i nyungc juangc jienv mingh. Hnangv mbuo nyei nziaamv, ninh maaih nziaamv-baeqc, maaih nziaamv-siqv. Mbuo mienh nor mbuo mv hiuv duqv gorngv maaih nziaamv-baeqc. Se gorngv mv maaih nziaamv-baeqc nor, nziaamv-siqv naaic ninh yiem mv jienv. Maaih nziaamv-baeqc ninh dangv jienv mbuo nyei nziaamv-siqv cingx daaih mv cuotv oc. Mv zeiz nor, da'faanh mbuo za'bouc muoqv zuqc haaix norm dorngx taatv, fai za'bouc gatv zuqc buoz nor, nziaamv cuotv zuqc mv haih dingh. Mv baac mbuo maaih nziaamv-baeqc tengx mbuo dangv jienv. Maaih haaix nyungc yaac zeiz ninh tengx mbuo sorqv jienv fai tengx mbuo nqinx jienv, mv bun maaih haaix nyungc dongh waac haih hoic zuqc mbuo nziaamv cuotv zuqc mv dingh, fai maaih deix hieh gaeng haih bieqc mbuo nyei ndopv, bieqc mbuo nyei naanx, bieqc mbuo sin mingh hoic mbuo. Naaiv mbuo gengh oix zuqc laengz zingh. Hnangv jiex daaih yie gorngv taux buatc yie mbuo daaih dongh wuov baan nyei mienh, ninh mbuo se benx kuh yiem kuh nyanc nyei mienh. Ninh mbuo oix nyanc hnyungv ninh mbuo duqv nyanc, oix hopv hnyungv ninh mbuo duqv hopv, oix mingh haaix nziaauc ninh mbuo duqv mingh, weic zuqc ninh mbuo mbienc nyei. Mv baac weic zuqc mbienc jiex ndaangc, oix nyanc hnyungv ziouc nyanc, oix nyanc haaix zanc yaac duqv nyanc, haaix zanc meih hopv hopv. Weic naaiv ninh ziouc haih hoic zuqc mbuo nyei sin zaangc, hoic zuqc mbuo nyei nziaamv, orv hnangv ziex nyungc ninh maaih hmei. Liuz ziouc bun mbuo nyei ndau waac nqorngv-famv nyei wuov deix jaan wuov, nziaamv ba'laqc camv jiex ndaangc, nongh jiex ndaangc, zietc daaih nziaamv zinh naaic mv haih mingh, mingh maiv tong, liemh zeih zinh naaic zuqc guangc maengc. Mbuo yietv buatc taux naaiv mbuo hiuv duqv gorngv benx ciouv nyei sic. Mv baac zuqc laengz zingh Ziouv weic haaix diuc? Jiex daaih mbuo ganh haaix zanc yaac hnamv, mbuo mv hiuv duqv hnangv daaih nor lorz haaix nyungc nyanc. Mangc gaax ndau biauv-ndiev biauv-hlen maaih haaix nyungc haih gaeqv duqv daaih benx lai, mbuo zong deix faan-ziu daaih, huqv deix lai daaih guoqv fai guoqv nyiemz, zepc lai daaih guoqv. Mienh nyanc nyei mbuo mv duqv nyanc, mienh mingh nyei dorngx mbuo mv duqv mingh, mienh hopv nyei ga'naaiv wuom-gaam lo haaix mbuo mv duqv hopv. Cingx daaih liemh zeih jangx taux Ziouv aac, laengz zingh meih bun yie mbuo mv maaih nyanc, mv maaih hopv. Maaih daaih yungz maengc nyei mv baac mv maaih daaih hnangv mienh nor, la'guaih nyanc, la'guaih zaaux naaic mv maaih. Naaic za'gengh Ziouv hnamv haic. Se gorngv mbuo hnangv ninh mbuo nor nyanc mv baac hoic zuqc mbuo sin zaangc, weic zuqc mbuo mv zeiz mienh lunx mienh. Mbuo hnyangx-jeiv gox deix hlang deix mv baan mienh, mbuo nyanc la'maeng la'miev se tengx mbuo camv jiex, hopv wuom se tengx bun mbuo henv, naaiv se yaauc jiex. Weic naaiv yie ganh laengz zingh Ziouv. Mbuo buangh kouv nyei ziangh hoc mbuo gaav laaic zoux gorngv, m'nziex mbuo, m'nziex maaih haaix nyungc hoic zuqc mbuo, zoux bun mbuo hnangv nor. Mv baac gengh zien mbuo yietv hnangv nor mangc taux naaiv, za'gengh laengz zingh Ziouv bun mbuo nyanc nyei se mv haih hoic zuqc mbuo, weic zuqc ninh kungx la'maeng la'miev hnangv. Yaac mv zeiz mingh maaiz janx nyei daaih, mbuo ganh la'guaih zuangx fai la'guaih gaeqv ndau lomc zaangc nyei lai daaih nyanc. Hnangv naaic nzunc baav kouv naanc se Ziouv nqoi nzuih bun mbuo buangh, se weic tengx mbuo, mv zeiz hoic mbuo. Naaiv se longx haic nyei orqc. Mbuo yaac zuqc laengz zingh dongh waac maaih waaic nyei sic fai maaih heiv nyei sic bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo naaic gengh zien haih jiex duqv mv deix jauv nyei. Mv buangh nor haaix jangx mbuo maiv haih jiex, mbuo mv henv. Mv baac mbuo yietv buangh liuz mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mbuo gauh henv dongh mbuo hiuv duqv nyei. Nzunc baav mbuo ganh mv hiuv duqv mbuo ganh cuotv liuz oix zuqc maaih nyungc sic daaih sinx mbuo. Mbuo se daaih hiuv duqv gorngv mbuo benx haaix nyungc mienh. Sic naaic ninh mv baac haih sinx mbuo mienh, bun mbuo hiuv duqv mbuo ganh, yaac hiuv duqv mienh. Daaih dongh mv kang sic, daaih dongh mv deix jauv, mienh hnangv haaix nor jiex, mienh buangh liuz mienh hnangv haaix nor zoux, liuz taux mbuo ganh ni, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux. Mbuo mienh naaic maaih ziex nyungc qaqv daic mbuo zungv duqv zorqv cuotv daaih longc. Zinh ndaangc mbuo gorngv jiex nyei, mbuo gorngv taux ziex nzunc nyei dongh deix qaqv naaic mbuo longc mv zuqc aqv, longc mv taux. Se haaix nyungc qaqv? Se gorngv mbuo buangh zuqc naang fai buangh zuqc haaix nyungc ga'naaiv dongh mbuo zuqc biaux, yietc gau mbuo tiux mv henv, tiux mv siepv. Mv baac se gorngv liemh zeih buangh zuqc haaix nyungc dongh waac oix zuqc biaux maengc nor, mbuo za'gengh henv nyei orqc, tiux yaac siepv nyei. Hnangv naaic nor, maaih mienh zunc mbuo, mbuo yaac tiux duqv siepv nyei. Naaiv se bun cing gorngv maaih nyungc domh qaqv dongh mbuo mv zeiz hnoi-hnoi zorqv cuotv daaih longc, mv baac maaih nyei. Weic naaiv nor, mbuo buangh nyei sic mbuo laengz zingh deix sic dongh waac daaih taux mbuo nyei maengc weic haih daaih zorc mbuo, daaih dengv mbuo, aengx zoux bun mbuo benx henv nyei mienh. Se gorngv mbuo mv buangh haaix nyungc heiv sic, mv buangh haaix nyungc waaic sic, mbuo se hnangv ndau waac janx dorh daaih beiv jiex jaux. Jiex jaux naaic, longc qaqv lorngx yaac mv duqv, haih nqaaux zuqc ninh huv. Meih nyiepv zoi yaac mv duqv, aav dangh nor huv nzengc mi'aqv. Jaux naaic mbuo zuqc hengx hengx nanv, hengx hengx lorngx. Mbuo lorngx nyei dorngx mbuo zuqc lorngx mau nyei dorngx. Mv maaih haaix dauh dorh ninh mingh lorngx ngaengc nyei dorngx liuz yietv bungx borqv deix dangh nor, aav dangh ninh gengh huv mi'aqv. Fai mbuo mv zeiz gorngv benx yietc laanh mienh dongh ndau waac mau gau, zuqc mbiungc mv duqv, zuqc nziaaux mv duqv, haiz joux waac yaac mv duqv, mienh gorngv joux waac mbui deix yaac gengh se ndanc taux mbuo nyei mba'nziu dongz nzengc. Fai buatc deix haaix nyungc yaac zoux duqv mbuo ndongc wuov nyei hei. Hnangv nor naaiv mbuo yietc liuz mv haih henv. Se gorngv mbuo zuangx biangh, zuangx biouv daaih, mbuo haiz hnamv haic ninh, mbuo ziouc zorqv tongv nqopv jienv, zorqv bunh nqopv jienv, fai lorz ndiangx-normh gomv jienv. Nzauh haic, aav dangh ga'naaiv puix zuqc daic, mbuo nqopv jienv mbuo mv zorqv cuotv. Meih nqopv douc, meih hiuv nyei fai? Hnamv daaih mbuo buatc nyei orqc. Meih yietv mingh koi nqoi mangc gaax. M'zungh ndiangx, m'zungh biangh, ninh hnangv haaix nor? Yangh nzengc nzengc nyei saah? Se gorngv mbuo zuangx njiec ndau fai yiem lomc nyei ga'naaiv yaac zeiz, mbuo gamh nziex dangh ninh zuqc nyutc haih daic, zuqc nziaaux ninh haih king, mbuo ziouc zorqv gomv jienv, mv bun ninh zuqc nziaaux, mv bun ninh zuqc nyutc, mv bun ninh zuqc mbiungc. Ninh maiv haih ziangh, ninh yaac maiv haih henv. Mbuo mienh nyei maengc yaac fih hnangv nyei. Mbuo zuqc laengz zingh dongh mbuo buangh jiex daaih nyei sic, mv gunv meih oix mv oix, dongh deix sic naaic ninh zoux bun mbuo henv nyei, zoux bun mbuo hlo jienv mingh, nqamv nqamv mbuo, zoux bun mbuo nyei gorn jaa zietc. Mbiungc daaih liemh mbuo ziouc duqv mbiungc yungz mbuo. Nyutc cuotv daaih yaac ziux zuqc mbuo. Nyutc doqc nyei, jorm nyei, mv baac ninh yungz mbuo. Biangh yaac se gorngv mv maaih nyutc ninh mv haih nqoi biangh nzueic, setv maiv nzueic. Biouv yaac mv maaih nyutc ninh maiv haih ndaang, maiv haih gaam. Weic naaiv da'faanh haaix norm deic-bung yuoqv, wuov norm deic-bung nyei biouv kuv ndaang. Mbuo buatc nyei fai? Mbuo zuqc laengz zingh Ziouv dongh maaih dongh waac mv benx nyei sic. Liuz mbuo dauh dauh mienh maiv maaih haaix dauh biaux duqv ndutv Ziouv nyei sic. Mbuo mv heuc ninh daaih mv baac ninh ganh daaih. Mbuo mv a'hneiv ninh mv baac ninh daaih mv simv meih. Naaiv se mbuo mienh nyei maengc, dauh dauh mienh fih hnangv nzengc oc. Mbuo cuotv liuz laengz zingh dongh waac maaih waaic sic cuotv, mbuo yaac zuqc laengz zingh dongh waac maaih longx nyei jauv cuotv daaih, weic bun mbuo nyei maengc aengx haih haaix jangx duqv deix buonc daaih yungz mbuo nyei maengc. Longx ciouv mbuo yaac laengz zingh deix sic dongh ninh cuotv daaih. Yaac oix zuqc haaix jangx zanc-zanc laengz zingh dongh waac ih hnoi aengx oix jiex mi'aqv. Ih ndorm, mv gunv meih jiez sin ndongc haaix nziouv, meih zoux dangh gong, mbienv dangh lai-hnaangx ninh aanx deix meih nyanc baac meih mingh zoux gong, aav dangh njiec nqa'haav aanx, aav dangh taux hmuangx mi'aqv. Oix zuqc laengz zingh dongh waac ih hnoi aengx oix jiex mingh aqv. Mv zeiz yietc liuz yiem jienv naaiv. Mbuo nyei gong taux ziangh hoc dingh, mbuo mv haih yietc liuz zoux gong. Ziouv bun maaih lungh hnoi zanc, maaih lungh muonz zanc, weic mbuo maaih ziangh hoc zoux gong, yaac maaih ziangh hoc dingh gong. Mbuo oix zuqc laengz zingh ganh, mbuo hnamv jienv, mbuo lomh nzoih juangc jienv yietc hnoi jiex, yietc muonz jiex. Mbuo jiex yietc hnoi mingh duqv gong laengz zingh Ziouv. Mbuo jiex yietc muonz mingh laengz zingh Ziouv dongh waac bun mbuo duqv hitv kuonx. Mbuo njormh nyei ziangh hoc Ziouv ganh bun mbuo nyei sin zaangc maaih kuv ndie cuotv daaih zorc mbuo ganh. Ziex nzunc mbuo bueix nyei ziangh hoc mbuo kouv nyei, mv baac bueix liuz njang ndorm nyei daaih mbuo haiz kuh yiem haiz longx mi'aqv. Ziouv bun nyei kuv ndie se mv zuqc ndortv nyaanh maaiz, se da'yietv hopv wuom mbuo loz gorngv oc. Da'nyeic se bueix m'njormh. Bueix m'njormh zuqc bueix taux gaux, bueix taux beuv. Bueix gaux bueix beuv se mv zeiz bueix taux longx aanx oc. Zuqc bueix m'njormh nziouv nyei. Njang ndorm mbuo jiez sin nziouv nyei. Mbuo zanc-zanc hnangv nor zoux guenx, sin zaangc ninh gengh gauh wangc siangx. Hnangv naaic mbuo zuqc laengz zingh. Mbuo hnamv jienv nyei, mbuo lomh nzoih tengx jienv lomh nzoih jiex yietc hnoi. Mbuo yaac zuqc laengz zingh weic njang hnoi, mv gunv maaih haaix nyungc domh sic cuotv daaih, mbuo yaac mv dungx funx benx domh sic, mbuo funx benx faix-fiuv nyei sic. Mbuo zorqv njien-youh nyei daaih zoux benx domh sic bun ninh hlo jienv mingh. Mbuo ganh oix zuqc zoux fai hnamv taux maaih njien-youh nyei jauv. Haaix nyungc zoux bun mbuo kouv nyei sic, mbuo zuqc bun ninh zoqc jienv mingh. Mbuo gauh a'hneiv dongh waac mbuo maaih nyei. Mbuo mv zeiz caux haaix dauh yaac kungx gorngv taux dongh meih mv maaih nyei hnangv. Mbuo caux mienh, mbuo mingh gorngv taux mbuo mv maaih nyei nor, mbuo kouv, mbuo ziang naaic hanc, mbuo ziang naaic nzauh, korv-lienh mbuo ganh, yaac korv-fiqv mienh nyei. Mbuo zuqc gorngv taux yie maaih nyei. Maaih ziex nyungc mbuo maaih, mienh mv maaih. Dongh mienh maaih nyei da'puix mienh, horpc mienh. Dongh mienh maaih nyei mbuo mv maaih naaic ninh mv benx haaix nyungc. Mv baac mbuo mv jangx taux naaiv. Mbuo kungx jangx jienv mienh maaih mbuo oix maaih. Naaiv ninh gengh hoic duqv mbuo camv haic. Mbuo ganh yaac zuqc caux mbuo ganh gorngv kuv waac, mv dungx hemx mbuo ganh. Weic zuqc mbuo gorngv nyei waac mbuo gorngv cuotv mingh, haaix dauh haiz ndaangc? Mbuo ganh haiz ndaangc. Mbuo ganh oix zuqc muangx mbuo ganh nyei waac. Weic naaiv sin zaangc longx henv se yiem ninh haiz mbuo gorngv cuotv nyei waac se benx longx wuov bung ndau. Mbuo zuqc weic nyungc-nyungc sic laengz zingh Ziouv. Ging-Sou yaac njaaux mbuo zuqc weic maanc sic nyungc-nyungc laengz zingh Ziouv. Nyungc-nyungc bun cing gorngv gunv longx nyei, ciouv nyei, mv gunv oix nyei, mv maiv oix nyei, mbuo zuqc laengz zingh Ziouv. Weic zuqc maaih dauh Ziouv gunv jienv maanc muotc, gunv jienv maanc mienh. Weic naaiv mv maaih nyungc ca'bouc cuotv daaih. Cuotv daaih nyei ziangh hoc mbuo nzauh, mbuo hnamv daaih, nziex mbuo zoux dorngc haaix nyungc fai? Nzunc baav mbuo haih guaix mbuo ganh, nzengc-nzengc camv mbuo aengx haih guaix mienh. Mv baac gengh zien mbuo mv zuqc guaix haaix dauh, yaac mv zuqc guaix mbuo ganh. Mv zuqc hemx mbuo ganh bun mienh muangx, yaac mv zuqc hemx mbuo ganh bun mbuo ganh muangx. Hnangv naaic mbuo laengz zingh mbuo ganh se weic mbuo buangv hnyouv dongh Ziouv zeix mbuo daaih benx zuqc naaiv laanh mienh. Se gorngv mbuo haih laengz zingh mbuo ganh bun cing gorngv mbuo nyei hnyouv maaih njien-youh, mbuo laengz zingh ganh se dorngx mbuo laengz zingh Ziouv. Se gorngv haaix zanc mbuo mv laengz zingh mbuo ganh yaac dorngx mbuo mv laengz zingh Ziouv. Ziouv zeix mbuo cuotv daaih hnangv nor, naaiv se Ziouv nyei za'eix. Ziouv ninh mv maaih gorngv ca'bouc zoux dorngc nyei sic, fai mba'piatv mi'aqv niaa, ca'bouc mingh hnangv nor zeix zuqc m'dauh mienh daaih. Mbuo nyei maengc se yiem Ziouv. Ziouv se benx nanv nie zaangc. Ziouv zoux kuv ndiangx-zaangc, mv zeiz benx hoic mbuo wuov dauh. Ziex nzunc mbuo mv bieqc hnyouv, mbuo mv mangc taux zeix mbuo daaih wuov dauh. Nzunc baav mbuo kungx gorngv taux laengz zingh mienh, mbuo mv jangx taux gorngv mbuo ganh mv baac zuqc laengz zingh mbuo ganh. Ziouv bun mbuo hnangv nor, mbuo oix zuqc a'hneiv, a'hneiv mbuo ganh, hnamv mbuo ganh, yaac oix mbuo ganh. Naaiv se mv dorngc haaix nyungc. Se gorngv mbuo mv hnamv mbuo ganh, mbuo yaac mv haih hnamv mienh. Mbuo mv a'hneiv mbuo ganh, mbuo yaac mv haih a'hneiv mienh. Mbuo mv buangv hnyouv mbuo ganh, mbuo yaac haih gorngv mienh. Mienh muoz-doic, nzunc baav mienh gorngv nyei waac gorngv doqc ganh dauh. Mv baac se gorngv meih mangc ndo nyei nor, meih ziouc buatc gorngv naaic se ninh nyei hnyouv ganh mv buangv eix, ninh ziouc mingh gorngv mienh. Tov Ziouv tengx jienv mbuo oc, bun mbuo bieqc hnyouv mbuo ganh, bieqc hnyouv zeix mbuo daaih wuov dauh, weic mbuo haih weic hnoi-hnoi nyei maengc, hnoi-hnoi zoux nyei gong, zanc-zanc buangh nyei sic laengz zingh Ziouv. Tov Ziouv ganh tipv qaqv yaac tipv cong-mengh tengx jienv meih mbuo yietc zungv oc, bun mbuo a'hneiv nyei laengz zingh Ziouv. Ih hnoi meih zoux cuotv mbu'ziex nyungc gong, fai ih hnoi meih duqv hitv kuonx, yaac laengz zingh Ziouv. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo maanc aengx daaih buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000. P.O. Box 27, Amphur Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.